Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak chakah ngemeratka pengeremai pemansang sitak Mukah baka menua bukai di serata Sarawak. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah pengeransing nya deka dikemujurka enggau pelin numbuhka pemansang infrastruktur. Saya pun ada mempunyai program untuk merapatkan semua bahagian Mukah ini dengan infrastrukturnya dan dapat kita membangunkan kawasan bahagian Mukah. Dan walaupun cabaran sedemikian kita dapat teruskan pembangunan yang kita bangunkan di kawasan Mukah dan juga bahagian Mukah. Waktu iya jambatan Igan di cancel. Masuk dalam perancangan nya di cancel. Semua nya tu di cancel. Jadi kita alhamdulillah dengan cara kita pun dengan dana kita pun kita teruskan pembangunan jambatan walaupun mahal Sarawak tanggung untuk membinakannya. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami program Sarawakku Sayang di Dewan Serbaguna Kampung Telian Tengah, Mukah, kena Hari Empat. Sitak Mukah sebagi ari 10 bengkah endur ti nyadi menua keterubah alai ngatur program nya di serata Sarawak. Program nya bela disempulang enggau program pemandang, Sarawak Berambeh, Lumba Rayat sereta ke bukai. Nambahka jaku iya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah Sarawak diatu ngemeratka pengawa nambahka pun penatai nengeri nengah pengawa nyimpan karbon. Dan juga sekaligus untuk kita menyimpankan karbon. Dan kini tu ada ekonomi baru disebut sebagai carbon trading. Satu-satunya negeri di Malaysia tu yang ada potensi yang kuat termasuklah kawasan pesisiran ialah negeri Sarawak. Dan kita telah memindahkan land code di mana kita boleh menyimpankan karbon. Kini tu dunia panas. Oleh sebab dunia panas banyak gila karbon, karbon kini tu boleh ditangkap. Tangkapnya karbon kah dalam tanah. Dan tanah ya mestilah tanah yang sesuai. Dan dengan adanya statistik, ada juga kajian di perairan Sarawak lah yang boleh menyimpan karbon. Ini adalah sumber kewangan kita yang baru. InsyaAllah Sarawak akan bertambah pendapatannya dengan pendekatan yang baru tu. Sebab ya. Nangkan pengawa nya, Premier Sarawak mega dipebasa bejadika pengawa nyuaka surat setuju nerima projek. Berita udah tu, calon gabungan Parti Sarawak GPS ba penduduk Parlimen Petra Jaya Datuk Seri Fadillah Yusof bersemaya deka ngemeratka tiga batang perkara ti patut dikemanahka agi ba sitak parlimennya. Ku iya tu nyengkaum penanggul jalai sekut, perkara pelajar teknologi digital enggau isu rumah ulih diempu. Sebab itu kita memerlukan perancangan bukan saja untuk menambah baik infrastruktur tapi juga menggunakan teknologi. Bagaimana kita dapat menggunakan teknologi untuk menguruskan trafik secara lebih efektif dan efisien. Termasuklah apa yang kita rangkakan di peringkat negara, misal kata ITS, Intelligent Transport System, dan bagaimana kita dapat kenalkan. Mungkin Petra Jaya boleh jadi pilot program di Sarawak untuk kita laksanakan ITS. Yang kedua, saya kira kita perlu fokus juga pada pembangunan dari segi education. Bagaimana kita nak bekerja rapat dan erat dengan pihak sekolah untuk menanam semula semangat dalam bidang STEM. Dan sudah pasti salah satu cabaran juga ialah rumah mampu milik. Ini adalah perkara-perkara yang saya nak fokuskan. Dan di samping itu untuk kita meningkatkan socio-economic well-being untuk penduduk Petra Jaya. Sebab Ia nerang ke perkaranya ngagai pemerintah udah menjadi ke pengawak nyuak ke Media Pets pemeri ari Media Pets Huawei Nengah Sarawak Multimedia Authority SMA di Kuching kena hari 4. Mayanya bisik 77 unit Media Pets diberi ngagai nebiak ari 10 buah sekolah primary engau 4 buah sekolah secondary Parlimen Petra Jaya. Berita udah tu, pengereja pengawa Parti Pesaka Bumiputera PBB Parlimen Batang Sadong madahka diri udah besedia nyaup chalun GPS Rodiah Sapiee menang ba penuduk nya ba pengawa bepilih besai ke 15 tu. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Sadong Jaya Insinyur Aidil Lariwoo madah, raban nya udah ngelangkar pelin gawa enggau nyemetak ti deka mungkur kandang menua bagi sitak Dun Sadong Jaya, Simunjan enggau Gedong. Rasa yakin dengan semangat semangat sida AJK AJK cawangan kita, sida wanita, terutamanya sida bapa dan pemuda tu, bila nangga calon kita yang cantik manis tu, semangatnya nak me apa nama meraih undi seberapa banyak untuk Cik YB Rudiah kita pada kali itu, insya-Allah saya menaruh keyakinan yang tinggi kerana saya tahu semua jentera-jentera daripada Gedong, daripada Simunjan dan daripada Sadong Jaya sudah lebih daripada bersedia dah untuk bila jam ajak kita nak belajarnya. Iya madahka pekara nya maya program begulai enggau kaban komiti Dun Sadong Jaya, Simunjan enggau Gedong di Auditorium STIDC di Kuching kena Hari Empat tu tadi. Nambahka jaku iya, Aidil madah iya andal pemutus milih Rodiah nyadi chalun GPS ba Parlimen Batang Sadong deka ngemujurka juluk ati PBB negika hak Sarawak ba Sempekat Malaysia 1963 kelimpah ngemansangka menua Batang Sadong. Nangkan nya, ex-Adun Gedong Datuk Mohamad Naroden Majais ba jaku iya madahka diri andal pengereja pengawa Parti GPS, PBB, ba Parlimen Batang Sadong ulih nyaup pemujur GPS ba PRU 15 tu baka pengawa bepilih negeri PRN suba. Kekuatan kita tu, kekuatan kita sebagai jentera PBB, jentera pilihan raya, hari itu sudah diuji 10 bulan yang lalu. Sudah ditested dalam PRN yang baru lalu bulan 12. Saya amat yakin kita boleh dan Batang Sadong boleh memberi kerusi Batang Sadong dan calon manok sabung kita satu kemenangan yang besar, malah lebih besar daripada PRU yang baru lalu. Rodiah ke bela jaku maya nya madah iya ke nyadi calon baru begunaka saup ari semua dikena nandu program pemansang ba parlimen nya. Pengawa seraya nya bela digulu Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia ke mega calon Parlimen Santubong Datuk Seri Nancy Shukri enggau Adun Simunjan Awla Dris. Berita diteruska enggau pengeransing Perintah Sarawak nentuka pemansang tumu nembiak mit nyerumba juluk ati Sarawak deka nyadi negeri mansang manggai taun 2030. Ku Sapit Menteri Pemansang Raban Indu enggau Nembiak Mit Sarawak Dato Rosey Yunus dikena bejadika juluk ati nya modal mensia mesti ditempa manah berengkah ari umur biak. Daya kreativiti dan inovasi kanak-kanak perlu dipupuk dan dibangunkan ke paras optimum agar mereka sedar tentang potensi dan kecenderungan diri mereka dan seterusnya juga dapat dicongkil bakat tersebut daripada diri anak-anak itu. Supaya mereka juga diberi dan disuntik dengan daya cipta yang tinggi dan berkemampuan dalam menghasilkan idea dan ciptaan yang berkualiti supaya menjadi anak yang punya amalan dan budaya dalam hidup masa hadapan dengan yang cemerlang. Jadi setiap anak dilahirkan dengan potensi serta kecenderungan berbeza. Ya, setiap kemampuan anak-anak kita juga berbeza. Itu adalah hakikatnya. Iya madah ke perkara nya maya menjadi ke Sarawak Preschool Kids Got Talent SPKGT edisi ke-5 tahun 2022 di Kuching hari 4 tu tadi. Datuk Rosey mega madah saup apai indai enggau pengajar besai guna dikena nyidik pengelebih ke bisi dikembuan bala nembiak. Jadi dalam konteks ini ibu bapa serta pendidik bertanggungjawab mengenal pasti kecenderungan atau kelebihan yang ada pada setiap anak melalui pemerhatian berterusan dan seterusnya merangsang kecerdasan mereka ke dalam atau ke suatu bidang berdasarkan apa yang diminati dan bukan apa yang kita mahu. Kadang-kadang berlaku keadaan konflik pada anak itu sendiri di mana contohnya anaknya si mau jadi doktor tapi mak bapaknya mana kita mesti juga jadi doktor. Contohnya. Ya, jadi now we are trying, kita cuba memupuk anak kita menuju ke arah hala tuju yang mereka inginkan dan minati. Ya. Agi nampung isi berita, Pustaka Negeri Sarawak enggau Dewan Bahasa dan Pustaka DBP Pampang Sarawak udah nyain Sempekat Pemereti Ati MOU dikena nanggam kerejasama dua iti organisasyen nya. Kerejasama tu nyengkaum nyediaka pengelandik, orang gawa, penerang enggau sukung. Tuai Pegawai Eksekutif Pustaka Negeri Sarawak Japri Bujang Masli madah, MOU nya berengkah dikena sepengudah disain lalu beguna dalam kandang 5 taun. Perkara ini amat berkait dengan bahasa. Sebab itulah kita khusus mahu bekerjasama dengan lebih erat dengan Dewan Bahasa dan Pustaka. Ya, madah munyi nya maya pengawa nyain MOU nya ke diatur di Bilik Surat Khabar Arah 1 Pustaka Negeri Sarawak kena hari 4 tu tadi. Nangkannya, Tuai Direktor DBP Dato' Abang Salehuddin Abang Sokeran madah, agi mayuh ulah besaup ulih dipenyadi sida nyengkaum begulai enggau negeri Sarawak tauka menua Malaysia empu. Sebab Pustaka Negeri seperti juga Dewan Bahasa Negeri adalah satu institusi ilmu. Dan dengan cabaran semakin ramai, tidak ramai yang suka membaca. Kalau kita melihat data-data terbaru yang ada, minat membaca berkurangan, kita maksudnya kita perlu mengatur strategi baru bagaimana untuk menarik minat. Terutama sekali anak-anak muda untuk terus membaca. Bak berita udah tu, program demo Tumpek dan Lempeng Lemantak diatur sekali lagi udah ke terjanggal ketika pengelekai pandemik COVID-19. Programnya diatur Opis Raban Indu enggau Ruang Bilik Sarawak JWKS besaup enggau Kaunsil Pengindu Pengelantang enggau Lumba Pengereja Pengawa Perintah Sarawak maksa Raban Indu Sarawak di Waterfront Kuching kena hari 4. Kelimpah nya berserimbai enggau program Regata Sarawak 2022 mega program Sarawak Kitchen Showcase belak bisi diatur. Programnya nerima timbal ke mana hari mensia mayuh. Bela datai nya bini Sapit Premier Sarawak Dato' Dayang Morliah Dato' Awang Daud engau ex Adun Tanjung Datu Dato' Amar Jamilah Anu serta ke bukai. Nakak tu dulu edisi ngalih hari begulai dengan aku, Donny Lang. Berita ke silik lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS, jengkau mbak portal ukas.sarawak.gov.my engau UKAS channel di YouTube. UKAS, #BerkongsiPenerangKeAmat.